based on ukukhumbula. Bayidla ngokuthi utatomkhulu umbi umuntu olibalayo. Akho sifo sibuhlungu njengokulibala. I was watching a movie the other day. Umuntu ulibale nonkosikazi wakho ngenxa ye-dementia. It's sad. Besithi ke umfundisi uNtombelizolo somewhere isiXhosa sethu sine limitation ngendlela esizi expressa ngayo. NgesiNgisi ithi in remembrance of me. Now there's a mistake eyenziwayo xa sibhala eligama remember. Kumele uba eligama elingu-remember libhalwa nge-parts ezimbini. To re-member. Ukudibanisa amalungu athe saa. Ukwenza into yoba ngokudibanisa kwethu amalungu athe saa sithundeze ingqondo yethu uba ibheke emva kwimbali yethu. Naw sonke siyayazi uba isifo sokulibala yi-amnesia ngesingisi. Yi-amnesia. Have we ever thought about the opposite ka amnesia yintoni? Kukho ingqiqo kuThixo itheologian yaseDenmark ekuthiwa nguSøren Kierkegaard ebhala ngomthendeleko wenkosi, the theology of the table. Othi xa sisemthendelekweni sube sikwi-process ye-opposite ka-amnesia ekuthiwa ngu-anamnesis. Xa icacisa uthi u-anamnesis uminisha ukuqokolelwa kwengceba zebali elidala zibunjwe ngokutsha kubekho ibali lethemba lekamva. The broken pieces of the old story brought together through the act of remembrance to create a story of hope for the future. Iqinisekile kwabatata babizwe apha maybe 1 or 2 ye-families zilapha. There were moments of brokenness kwabatata. Thina besibona benxibe waistcoat behlabela becula, but they moved from ezistrato zaseKhayelitsha broken. Ngoba ngexesha lomanyano kumele babashiye iifamily zabo, whereas they would have had time ukuhoya izinto zekhaya okanye ukusabela umphanga, but they broke themselves ukuze bazokwakha olumanyano. Uthi umbhali kwi-room, a dim lit room e-Emmaus kwavuleka amehlo eqhekezweni kwesonka. The sacrifice ephuma ekuqhekezweni khamente kaThixo i-result yayo yile. Every time abatata bephuma emakhaya bephuma bengena
esibhasini esiteksini kuyiwa kwa-convention 4 days. The sacrifices drive us to this anamnesis. Sisithi nokuba baqhekeziwe njengoYesu waqhekezwayo banikela ngeziqu zabo, nokuba baqongothiwe njengegazi likaKristu emphefumulweni uba kukhule olmanyano. Now we pause in anamnesis. Sisithi ewe, we do remember. We do remember. And we will continue to remember. In another 20, 30 years' time, kuzobakhe elinye ilitye phaa. Thina basandungena ngoku nathi amagama ethu abekwe phaa kuthiwe siyakhumbula. Is the gift esinikiweyo loba sikhumbule, ngoba ekukhumbuleni kwethu sifumana ithemba lokuba nangoku noba ibali lethu libali lengceba ezithe saa, but there will come a time apho kuzoqokelelwa ezingceba kubunjwe ibali elitsha. Namhlanje i-birthday yomnyina wami uPatrick. There was this Christmas day. Siye ecaweni utata njengoba eligosa lomnyango kufuneka atshixe ecawa, kwathiwa masibe sigoduka mna noPatrick siyodika itafile. Now andiyazi noba yile nto ye-principal xolo ko-principal, but uPatrick was very sharp, is very sharp apha. Uba unofumana indlela yokuyenza lula quickly into uzayenza. So athi lo wena uzawubeka ifoloko nemela, mna ndizawubeka nje izitya. Sikhulela ku-forum tata. Phaa ku-forum ngoku besakhula bekho iplug eyi-1 esekitchen. Uba ufuna udlala iradio, ufuna ufumana i-extension eya eForisini. Patrick wakhupha ke izitya ezikhutshwa kube kanye ngonyaka zeChristmas okanye xa kufika umfundisi. Wathatha istek xa akaqaphela i-cord, i-cable, wakhubeka kwi-cable zesa izitya zexabiso zikamakhulu kwi-tiles. Ndathi Patrick, noba yiChristmas mzalwane wam namhlanje awuzulibona ilanga kumakhulu. Ngambona ezama ukudibanisa, but it's not working. Yangena intombi yakwaDlamini yakhangela umzukulwane wakhe, and he's trying frantically ukuzama ukudibanisa, but wathi xinene, yeka ingceba mntanami, yiza nomtshayelo neskopi sizochola ezingceba. It's no use crying over shattered pieces. The issue is not in the shattered pieces. The issue is in the picking up of the pieces. Khamete kaThixo wathi xa begqibile uqokelela ingceba, wathi mntanam
ubheke emgomeni uyolahla ingceba ezikubangela ubuhlungu. Uthi xa ubuya ungena endlini ubheke ekhistini ngoba ikhona isethi yesibini ekhistini. Madodana asekhaya, zilele ezingceba ezinye zabo, kodwa uThixo uvusa ikhist for i-fault may enter. Yile nto kukho ihlumelo olu hlobo, because God is in the process of opening new kists every day. NgoKristu Inkosi yethu. Amen.